Sokmil su·anak aro cha·e ronade. Jebok bomo. Welcome back to my YouTube channel. Rimchaksote sakantikoi angni gipin video-ona dikeminade. Rimchaksoa sakantikoi angni gipin video-ona dikeminade. Da·alde hai na·song background-ko dingtange niknaba donga. Alana mesoknamo. Dingtangjok. Rimchaksoamo sakantiko ia gipin video-ona dikeminade. Jal·oko senga sokmil cha·emna dikeminade da·alde chinga rongon re·angenga. Na·simangna anga chu·gimik video-kode upload ka·na man·genma man·jagenma. Indiba na·simang jeko nika niangbomo. Chu·gimik video-ko niangbo haida agrede ro·jao anga chanchia. Na·simang ia video-ko chu·gimik nibo dikeminade aro enjoy ka·bomo dikeminade da·osa ia angni YouTube channel-ona re·bachenga ong·genchimode na·simang subscribe ka·bo aro like ka·e dakchakatna gita man·gen. Na·simangni dakchakanina aro na·simangni support-na anga na·simangko mitela aro na·simang angko Instagram-o follow ka·na gita man·gen. Already 1000 followers ong·aha, na·simangko mitela, na·simangni dakchakanina aro na·simangni support ka·anina anga description-o link-ko on·atgen, na·simang uchi re·ange check ka·na gita man·gen aro uno anga post-rangkoba ka·engamo. Dikemna na·simang sakantiko mitela, na·simang video-ko bon·aona niangbo haida minit 2 ba minit 3-mang video ro·naba donga. Aro anga video-ko tariengon asong anga chu·onge agana gita sikenga. Aro anga video-ko tariengon bang·e ro·e tarija anga. Na·simangni video-ko sabarani nikengenok. Batgipa minit 5, minit 6 dakerangsa anga taribataia. Retade. Minit 5, minit 6 dakerangsan taribataiamo. Jibongbo, an·ching start ka·namo video-ko, na·simangko mitela. Rongon nikijaniko, da·alde. Ia brother rimdimba, ada siamat chingja. Mainan dakenga. Kratchana bide. Hai. Salding aro manide. Chips ra·baja ra·bamanisa? Sal ding·a rongo manide, sal ding·ani gimin da·alde ia rongonona re·bajok. Meka? Photo kat? Mainaba? Sugna. Ia manchade uchi sakon, uchi sakon, uchi gita nikenga. Indiba, maina be·akon brother mo. Niangbo video-ko an·sengamo, an·sengama, an·sengjama ian skanggipa changade. Re·bae nienga dikemna na·songba, re·bae niakode, re·bae nina gita man·gen. Hello. Ka·sinama ka·sinja? Iano auna minga. Phone ato mamung joma? Phone ato mamung joma? Ha? Oh, auna nanggnok da·ode. Aro ione baode gari parking ra·ani ma·sibo. Ha? Au, na, sisi sina panga. Aya, doknya de. Rokrokna man·ja ni. Rokrokna man·ja ma. Waterproof camera dongode namachim. Aobo. Aochongni sina gita dakpiljok. Aio, jakpa sa·dikangde. Manide inoni i·bagenchim ong·ode na·song ding·kario i·bana jotton ka·bo, da·ode ding·kario ong·sangkujaba mo. Imna sina dakpile sinmiting ding·kario re·baode nambatgen mo na·songna. On·tisasa nambaengachim. Unona sinaha aro neng·aba neng·aha. Chini chok. Tamo.